thiab ntshaus ntws. Yog li no, hnub no zoo siab tshaj plaws lub ua kaj no yog lub ua kaj muaj nuj nqis. Kuv kuj ua hauj lwm thiab ces kuv tsis tham yuav los mus hais YouTube pes tsawg, tab sis hnub no kuv pom tau tias kuv hu xov tooj pem nug txog rau ntawm cov teeb meem ntawm yawg phooj ywg Saub Ntsuab na, tij laug Saub Ntsuab na. Ces kuv kuj pais nrog hu xov tooj nrog rau koj cov coj noj coj ua tim koj tus niam ntxawm Maiv Lauj Kws no, los yog hais tias lawv tsev neeg sib tham. Ces kuv muab ib lub tswv yim raws li kuv ntiag tug los yog kuv xav tau los yog kuv paub kuv nim no uas pom tau tias yuav muaj kev tos qhov rau koj. Mas yog li no kuv xav hais li no na Saub Ntsuab na, tej zaum koj kuj ua koj txoj qav txoj num txoj hauj lwm zoo kawg nkaus li lawm thiab, tab sis vim yog koj ua tij koj yog tus nyob deb, rau koj nyob tib teb chaws tim no ces koj yuav kom ua cov tid ua rau yus xwb no ces yawg yeej yuav tsis tau siab pes tsawg na. Tiam sis kuv ua yeej mus mus los thiab tsis tas ntawd los kuv yeej pom tau tias cov uas nyob tim ub tid tus yuav ua hauj lwm tau thiab tsis tau los nws yeej yog qee tus neeg. Ib txhia mas tham muaj ncauj puas suab khawv tiam sis txog thaum yuav ua tes taw tuag zawv. Ces kuv pom tau tias koj rooj plaub rooj ntug ntawm koj tus kwv Ntxawg Muas no no mas kuv muab ntaus nqi los yog kuv muab ib txoj hau kev me me qab naim qhia me me rau koj, los yog tham pem dhau sab sij huam me ntsis rau koj, es leej twg tseem ho nrog hnov lawm los cav tsis yog lus ua xaiv ua lus ua plaub ua ntug, luag hais tias lus ntxheb lus ntxhov, tiam sis lus, luag hais tias ib tug ho tuav ib lub tswv yim coj los sib tov seb yog qhov twg yog qhov yog, ces peb khaws qhov yog ntawd coj mus coj mus ua na. Es yog li no, kuv pom tau hais tias Maiv Lauj Kws lub ntees, thaum Maiv Lauj Kws tuag li no lawm no ces kuj yog koj cov neeg txheeb neeg ze nyob rau sab ntuj tim ub tid, ces kuj tej zaum kuj ho yog koj yog tus kaib xib no xav ces koj kuj yog pab me ntsis nyiaj rau lawv ces kom lawv pes thov no ces lawv kuj pes thov, lawv kuj pes tso 100 lab, 100 lab ntawd yog 100 lab nyiaj kib, 100 lab nyiaj Nplog na, mus thwm tias muas txheej txhaum txhua tsav yam. Nyob li hais tias, piv hais tias Ntxawg Muas tseem raug cov thib coj mus kav tua, es lawv tseem coj mus thav kas xwb xuam xoj xuam los yog lawv tseem coj mus au qhov heeb kas rau tom hoob tam luaj los yog lawv coj mus kaw lawm xuaj qhaus es phwj xob seb puas yog nws tua no xwb yom. Kev tua neeg no mas tsis yog yooj yim ne, tsis hais leej twg, tsis hais tus hlob yau twg li, yog neeg muaj zoo li no ces leej twg los yeej raug tau txim. Tiam sis kuj tsis maim khuam hais tias yog Ntxawg Muas tua 100 percent. Tiam sis mas qhov raug kaw yog vim li cas? Raug kaw yog xaiv hej phab, lo lus Nplog hais tias xaiv hej phab no ces piv tau hais tias leej twg los yeej nyob rau lub tsam thawj uas neeg tuag ntawd los yog tus neeg uas koj saib ntawd, twb yog koj poj koj sev luag tias cob luam ciaj tsw ciab, nim no uas tag lawm, cob luam ciaj tsw tag no ces thwm tias hauv hlua muab rau koj qab hlua, luag tseem tswj, luag tseem tuav. Ces piv tau tias koj tseem coj mus ib pliag ib tsam ib hmo xwb los qhov no yog qhuav hab pib xoj ntawm yus tus kheej lawm. Piv li tias yog Ntxawg naj thij du le lab pib xoj na. Qhov ham ntawm koj tus kwv no mas kuj yog qhov tias pin kas xoom xais, thwm tias qhov ham xoom xais khaj tas kam. Ces tam luaj yog neeg, neeg mas yog tsis tau tua mas hais li cas hais, tseem yuav raug tsim txom tuag los nim no lawv tsim txom los tab sis mas muab hais los no ces yog piv li hais tias tseem khuj npaum cas tsim txom npaum cas los yeej tsis tau tua mas tus neeg tsis tau tua yeej tsis lam yuav mus lees lub txim lub thu thiab tsis lees lub qhib lub qhov ncauj hais tias yog nws tua na. Qhov no mas kuv yeej pom tau tias tam luaj lawv vib xav xab phob lawv muaj lawv kov kem los yog lawv muaj lawv vib thi thiab tias lawv xib xuaj xab xuaj thiab lawv nim no ua ntej yuav au qhov kas kom caj ceeb no mas yeej xub khun xa maj lawv yog vib xav xab phob ne na, ces lawv yeej paub paub lawm hais tias lawv yuav ua li cas, ua Ntxawg puas yog tus tua los tsis yog, mas lawv yeej paub kawg. Ces qhov no ces kuv muab ntaus nqi tas kuv muab ua kwv kuv muab luj no ces hais rau koj na Saub Ntsuab, tej zaum Ntxawg Muas kuj tsis yog tus tua thiab tiam sis mas Ntxawg Muas yeej muaj xuaj txhaum na, kuv hais rau koj ua tij. Kuv twb kaw ib chim nram tej tias pab ib ces yeej yog qhov tau niam txiv lub kua muag. Qhov nqi paj nqi txiv los kuj yog piv tseem ciaj ces yog yus yuav li ntawd no xav. Tiam sis thaum tuag lawm no ces hu tsis rov lawm tiag tiag, tuag tuag tiag tiag lawm ces kev ntoj kev thuv tej zaum niam tais yawm txiv luag tias Hmoob neej tsa los neej tsa los yuav tsis tau txoj kev ntoj kev thuv tom ntej lawm. Tas tas zaum no tiag tiag lawm, tus raug txim twb tseem raug txim tseem cia tas npluaj xib xuam xoj xuam tiam sis mas tus raug txim ntawd kuj yog tus npaum zog, ho tus tuag lawm tuag hu tsis rov tiag tiag lawm no ces kuj yog ib qho hais tias tseem nyob rau khab tos sib muas neej muas tsav no xav ces koj cov neeg kuj xa tau, nqa tau 100 lab tuaj rau Neej Thoob Kwm lawv cov coj noj coj ua lawv muab khaws tseg lawm. Tiam sis koj tus neeg no ces tseem yog nyob rau khab tos kas xib xuam xoj xuam thiab. Pom tau hais tias koj 100 lab ntawd ces ib ces yog tau niam txiv lub kua muag los yog muas hais tias kev neej kev tsav tsis pub ntaus tus nqi, lub nqi dab tsi, hais tias yog kev txoj kev txhaum dab tsi tiam sis cas tuag tsis tuag twb tuag li ntawd lawm ces muab li ntawd rau niam txiv tau niam txiv lub kua muag thiab. Kuj ho yog kas xib pwam kev tha tuag no yom. 100 lab ntawd mas yog qhov nqi tha los nyob hauv, ho nim no ua tau niam txiv lub kua muag, niam txiv tub niam txiv ntxhais ntawd los nyob hauv. Ho hais txog ntawm qhov uas nim no ua tso plig no yom los nyob rau hauv tib si os. Kuv ces yog li ntawd ces nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub nplaj teb, tshwj xeeb yog cov kwv tij nplua nuj ua nyam yaim paum, zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tsis yog tuaj tawm tsam los yog kuv tuaj debate nrug tus kwv tij Hmoob muaj tshooj YouTube tas Hmoob txhua yam na. Tab sis kuv tuaj hnov hais ib co lus rau huv no, kuj yog lus kawg nkaus lawm hab, yeej yog ib qho muaj tseeb lawm hab. Tab sis mas kuv xav nug rau mej txhua leej txhua tus na kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj. Has mas has lus rov qab has txug ntawm Maiv Lauj Maiv Kaus hab Ntxawg Muas puab cov no xwb ntag. Tab sis mas tus kwv tij Hmoob uas muaj tshooj YouTube tas Hmoob txhua yam no nws tuaj has no kuj yog ib qho zoo lawm hab, yog lawm. Tab sis muaj qee yam mej ho lug xaav saib puas yog li kuv xaav. Has txug ntawm Maiv Nyaj Maiv Kaus Maiv Lauj Maiv Xis tau taag lub neej txuj sa es tub sab muab tua tuag no na. Nws has mas nws has tas Ntxawg Muas yog tug xais hej phas no na, ces cov nab thib yuav tau coj moog noj mov ntse xob zeb. Qhov no yog lawm. Txawm tsis tau yog Ntxawg Muas tua los Ntxawg Muas nyob rau hej kas los yog lub sij hawm ntawd na, hab puab muab tus neeg cob rau Ntxawg Muas lawm, ces qhov no ces puab tseem yuav taug txuj kev saib puas yog Ntxawg Muas los tsis yog. Qhov no nws has yog lawm, qhov no kuv yeej txhawb koj na. Tab sis yog xais hej phas no tsuas yog muaj Ntxawg Muas tuab leeg xwb os. Txawm koj xaav na, peb tuab neeg nplaj teb na, mej ntsug paub mej ntsug noog, xais hej phas no yuav tsum yog Ntxawg Muas nam tais yawm txiv ntsug nyob huv tuab tsi na, xais hej phas na. Yog vim li cas kuv has tas Ntxawg Muas nam tais yawm txiv nyob huv? Yog tas Ntxawg Muas nam tais yawm txiv tsis yuam tus ntxhais no mus yuav Ntxawg Muas na, yeej tus ntxhais no yeej tsis tuag. Rau qhov tas Ntxawg Muas nam tais yawm txiv no yog ib tug tuab neeg uas nyag tuab neeg muag ne, cia li yuam tus ntxhais no mus yuav Ntxawg Muas yam tsis thwj toob tsis tsaws kev tsaws cai lawm. Kas cuav thab pias sib yuav no, ua li Ntxawg Muas pub ua no, Ntxawg Muas nam tais pub ua no puas yog? Nws pw rau huv es paj lug kub lawm, nws pw rau paj lug kub tas txhum lawm no lawm. Es yog li no xais hej phas no cov Ntxawg Muas tuab leeg xwb os, yuav tsum coj yam no Ntxawg Muas nam tais yawm txiv, lug rau Saub Ntsuab nam tais yawm txiv puab cov no coj moog nyob rau qhab tos thiab yam no nws has na, taug txuj kab txuj lw saib tus twg yog tus tua. Has li ncaj ncees ho, kuv yeej has tas Ntxawg Muas nam tais yawm txiv yog ib tug neeg muag tub muag ntxhais na, yuam tub yuam ntxhais yuav neeg txawv teb chaws yam tsis tsaus kev tsaus cai. Vim li no tus ntxhais no has tuag, tus ntxhais tub tsis kam yuav na, nws cia li npaa qhav kuv cia li yuav Ntxawg Muas na, nws has li tuag lawm, has tsaug tub sab muab tua tuag lawm. Yog li ntawd yuav tsum coj Ntxawg Muas nam Ntxawg Muas txiv no mus nyob rau huv qhov chaw xauj xuam xwb xuam ib yam nkaus. Mej has puas yog mas kwv tij? Yuav tsum li no has li ncaj ncees ho. Xais hej phas twb yog txug Ntxawg Muas nam tais yawm txiv tub si ne, ua cas tam sim Ntxawg Muas nam tais yawm txiv Nyob xa npais tom tsev mas kwv tij. Tsis tas li ntawd, Saub Ntsuab Nas Tais txiv los yog tus uas am nws khom xab rau lub tsev rau no, Ntxawg Muas coj tus ntxhais no mus pw rau huv ib yam nkaus na. Xeem Hej Phas tag nrho puab peb tus no hos, yog yuav has Xeem Hej Phas lawm, ua cas has coj Ntxawg Muas ho tsis coj ob tug no no na? Es mej has puas ncaj ncees? Kuv has tias tsis ncaj ncees lawm kwv tij. Yog mej cia li coj Ntxawg Muas mus xwb xwb ne, es tseem tsis twb tsis yog Ntxawg Muas tua ne, ho yog Nas Tais yawm txiv tua ne, ho yog lub tsev es coj mus nyob ntawd tua ne, es puas yuav tau no mas no ho. Cov no mas Vaj Lug Kub cuam tshuam tag nrho na. Kuv tsis hais tias koj has tsis yog, koj has yog lawm, tab sis mas kuv tas mej tsis ua tsis ncaj ncees na. Yeej ua li koj has, luag yog nom yog tswv, luag yog coob nab thib lawm, luag yeej muaj vij xav xob phob ntawm luag, qhov no peb tsis has txug li na. Tab sis ua cas tog Hmoob Muas cia li ntsag tu li na, ntsag tu li. Es yog yus neeg mus nyob tom qhov chaw es noj mov ntsej xub zeb lawm ces yus cia li zoo sab li lawm los yog li cas? Kuv tsis has txhob rau mej os, kuv tsis has txhob rau mej os, tawm ua plaub tab sis mas peb has saum YouTube na, peb muaj cai has os. Tsis yog kuv has no mej yuav tas, tsis yog koj lwb, tsis yog koj mas has na, es koj mus kiaj ua tsi? Tsis yog kuv mas has mas tab sis mas peb has saum no peb muaj cai has os. Koj yeej has raws koj xav, kuv has raws kuv xav, peb ua qhov ncaj ncees rau ob tog xwb no. Peb tsis yog ntsum mej has peb yuav tau ib pob, tab sis mas peb has tas mej ua li nuav puas yog, mej ua li nuav puas ncaj ncees no na. Peb has li no na, koj cov lug yeej ok los mas. Has txug yuav tso Ntxawg Muas tej ntawd los yog, yam no yuav tsum pais, yuav tsum yog tim, yuav tsum yog cov Hmoob Muas no tsum mus yam no mus tso, mus qhab pab kas, poj pham li koj has yog lawm, rau qhov tas yeej ntev lawm. Yog tas yus tsis taug yus tus neeg ces puab yeej yuav tsum muab kaw mus li os. Yog tias koj taug lawm ces puab yeej tsum poj pham rau koj tus neeg. Qhov no yeej muaj tseeb li koj has na. Qhov ob na, has txug qhov yuav mus tauv Nas Tais yawm txiv lub kua muag 100 lab. 100 lab mas tsawg tsawg rau Hmoob Meskas xwb, tsis khaus Hmoob Meskas tawv li os. Tab sis mas yog kuv muab xav rau txuj kev txuj cai na, yog 100 lab no no ces txhais tau has tas tshaj lub nqe taub hau lawm na, tshaj lub nqe taub hau tuab neeg tuag lawm na. Mas txhais tau has tas 100 lab no ces Ntxawg Muas rov qab them ib lwm lub nqe taub hau ntawm tus tuab neeg tuag no ntag. Mas txhais tau has tas Ntxawg Muas yog tus txhum 100% lawm, hais lus them 100 lab no na. Raws kuv xav, tauv neej tsa lub kua muag na, kuv has rau mej na kwv tij, yus tseem tsis tau yog qhab tos no yus yog tus txhum na. Nab thib yeej tsum tauv neej tsa lub kua muag mas yog tus tsis muaj khuam pib xoj ua rau tus neeg tuag. Tab sis mas kuv xav tas yog yuav has kev cai Hmoob ces peb 12 xwb lawm, 12 lus khu neej khu tsav xwb lawm. Yus tsis yog tus ntaus tuag, yus tsis yog tus tua tuag na, tab sis yus qhaj khuam pib xoj tus neeg haj tuag lawm, ces 12 lus khu neej khu tsav xwb no. Ua cas has tas coj lus tham 100 lab no coj lus tham tus neeg tuag tuab si, tso kauj plig tuab si, es mej tub has tas tus neeg no tub muab rua Hmoob Muas lawm no ne, yog Hmoob Muas neeg lawm ne. Ua cas tsis coj mus tham pem Hmoob Muas tsev, es coj mus tham Nas Tais txiv tsev dab tsi? Mej has li cas, mej xav li cas mas? Yog tas tauv lub kua muag neej tsa ces neeg no yog neeg Hmoob Muas na, ces coj mus tham pem Nas Tais yawm txiv tsev puas yuav yog lawm? Yuav tsum coj mus tua, yuav tsum coj mus tham pem Hmoob Muas ho. Hais li tsim nyog them 100 lab no, tab sis mas has tseem coj mus tham Nas Tais yawm txiv tsev hab no mas, oh my God, kuv tsis to taub mej li lawm na. Peb Hmoob mas tsis yog 12 xwb, 12 ces neeg Nplog ne ces tauv Nas Tais yawm txiv kua muag ces kawg 12 lab xwb las. Tab sis yog Hmoob txawv teb chaws no ces 100 lab no ces tsis mob Hmoob teb txawv teb chaws ib qho tawv li mas. Kwv tij, es zoo sab tau ntsib mej na. Txhob tawm tsam ha, no peb tawm tswv yim saum YouTube xwb. Zoo sab tus ntsib tus npawg Hmoob txhua yam. Kuv xav tas koj yog ib tug tseem ceeb kawg nkaus. Koj has koj cov lus mas kuv saib mas koj yog ib tug neeg tseem ceeb kawg nkaus lawm hab. Es zoo sab tau ua koj ib tug phooj ywg. Ok, nyob zoo koj nawb, hab txhua leej txhua tus.